Ian iPhone 13 grade C plus-ni ong·a. An·ching da·o iako kuligen. Ian na·song nikna gita man·gen, ian 19000-ni ong·a ne. Display-de original ong·ja ne ripengrang. Maike dam sosta inaba donga. Display original ong·ja iade. Ian ong·a iPhone 13, 128 GB, grade C plus-ni ong·a, 19,189 mo. Phone-ko na·song nikna gita man·gen. Ian ong·a phone-de. Back panel bi·a donga ina, ia nikna gita man·gen. Back panel bi·a ingipani indake bi·ako back panel bi·a ine agana ne ripengrang. iPhone 13 ian, da·o an·ching iako on ka·gen. On ong·aha. On ong·aha ripengrang. Nikna gita man·gen. Display original ong·jok ne ripengrang ne, nikna gita man·gen. Da·si na·songna agananga, display-de original ong·jawa. Nibo ripengrang, display original ong·jaoba jakkalnade namaia ne. Maina jajrengna nangja na·song display-nade. Na·a game kal·gipa ong·ja ong·ode ra·aibo display original ong·jaoba. Nikna gita man·gen nibo camera quality-ko. Video quality nibo. Nikengama? Da·o na·songna video ka·e mesokgen, selfie. Selfie-ba namaia, light on ka·a, nikna gita man·gen. Anga da·o video ka·e mesokgen na·simang ne. Skangba battery-ko mesokatchengna mo. Battery 89 donga ripengrang, 89. Battery-koba da·sio nikengano service. O, battery-ba original ong·jajok ne. Indiba namaia ripengrang ne, na·song ra·aibo. Na·songna camera namjokode display nikjokode ong·aia mo. Na·a game kal·gijakba ong·ode namaia, ra·aibo. Indakemung anga camera-chi video ka·a, na·songna da·o mesokatna. Ia back camera-chi ka·a. Nikna gita man·gen quality-ko. Nikna gita man·gen, white-ba namaenga. Ian ne phone. Hello, ian iPhone 13 display original ong·gipachi back camera-chi test ka·enga. Ian normal, ian normal, nikna gita man·gen. Ripengrang, ian back camera-ni ong·a. Selfie-ko mesokatna. Ia da·o iPhone 13-ni display original ong·gijagipachini video ka·enga, nikna gita man·gen, selfie camera-ni ne. Nibo quality-ko. Mo, tip top quality nikna gita man·gen. Portrait-rang ka·e nia. Gimikan namaia ne. Battery-ba tip top namaia. Battery change ong·oba. Na·song risk ra·e ra·na sikode ra·aibo, namaia ripengrang ne. Indiba risk ra·na nanggen ro, C plus-rangni salgnihan return policy donga. Mo, ian angni WhatsApp number ong·a, order ka·na sika ong·ode aganataibo, order ka·ataigen, nang·ni address-ona direct-ba man·aigen. Na·simangni address-ona direct donga ong·ode direct order ka·ataibo ripengrang ne. Tip top-ko man·a nakple. Na·a iona video-ko niode video like ka·na gualnabe, gital mande ong·ode subscribe ka·na gita gualnabe. Re·bakuba video-na skana. Bye bye. Ian iPhone 13 grade C plus-ni ong·a. An·ching da·o iako kuligen. Ian na·song nikna gita man·gen, ian 19000-ni ong·a ne. Display-de original ong·ja ne ripengrang. Maike dam sosta inaba donga. Display original ong·ja iade. Ian ong·a iPhone 13, 128 GB, grade C plus-ni ong·a, 19,189 mo. Phone-ko na·song nikna gita man·gen. Ian ong·a phone-de. Back panel bi·a donga ina, ia nikna gita man·gen. Back panel bi·a ingipani indake bi·ako back panel bi·a ine agana ne ripengrang. iPhone 13 ian, da·o an·ching iako on ka·gen. On ong·aha. On ong·aha ripengrang. Nikna gita man·gen. Display original ong·jok ne ripengrang ne, nikna gita man·gen. Da·si na·songna agananga, display-de original ong·jawa. Nibo ripengrang, display original ong·jaoba jakkalnade namaia ne. Maina jajrengna nangja na·song display-nade. Na·a game kal·gipa ong·ja ong·ode ra·aibo display original ong·jaoba. Nikna gita man·gen nibo camera quality-ko. Video quality nibo. Nikengama? Da·o na·songna video ka·e mesokgen, selfie. Selfie-ba namaia, light on ka·a, nikna gita man·gen. Anga da·o video ka·e mesokgen na·simang ne. Skangba battery-ko mesokatchengna mo. Battery 89 donga ripengrang, 89. Battery-koba da·sio nikengano service. O, battery-ba original ong·jajok ne. Indiba namaia ripengrang ne. Na·song ra·aibo. Na·songna camera namjokode display nikjokode ong·aia mo. Na·a game kal·gijakba ong·ode namaia, ra·aibo. Indakemung anga camera-chi video ka·a, na·songna da·o mesokatna. Ia back camera-chi ka·a. Nikna gita man·gen quality-ko. Nikna gita man·gen, white-ba namaenga. Ian ne phone. Hello, ian iPhone 13 display original ong·gipachi back camera-chi test ka·enga. normal nikna gita man·gen. Ripengrang, ian back camera-ni ong·a. Selfie-ko mesoatna. Ia da·o iPhone 13-ni display original ong·gijagipa chini video ka·enga, nikna gita man·gen, selfie camera-ni ne. Nibo quality-ko. Mo, tip top quality nikna gita man·gen. Portrait-rang ka·e nia, gimikan namaenga ne. Battery-ba tip top namaenga, battery change ong·oba. Na·song risk ra·e ra·na skode ra·aibo, namaia ripengrang ne. Indiba risk ra·na nanggen ro, C Plus-rangni salgnihan return policy donga. Mo, ian angni WhatsApp number ong·a, order ka·na skangode aganataibo, order ka·ataigen, nang·ni address-ona direct-ba man·aigen. Na·simangni address-ona direct donga ong·ode direct order ka·ataibo ripengrang ne. Tip top-ko man·a nakple. Na·a ia video-ko niode video like ka·na gualnabe, gital mande ong·ode subscribe ka·na gita gualnabe. Re·bakbe video-ona skana. Bye bye.